Haleluya. Oh, amen. Hahirwa abakene ku mutima, hagwa abakene mu mufuka. Ufite azahabwa, ukennye anyagwe na duke yari afite. Ni ku Uwiteka avuga. Oh, ni ku Uwiteka avuga. Nibyo koko. Muhige ubukire, muhashye ubukene. Mushake ubukire, muhabye ubukene. Ubukene busa nabi bwo gatsindwa, burora nabi bwo kaganzwa, butuza habi bwo gatumba, bwambara nabi bwo gaha. Ubuke uraga henuka. Ubukene urakenesha bwo karemba, ntibutetesha bwo kanyongwa. Burera nabi uwo bubyaye, buvuga nabi n'ahadakwiye. Ubukene bunatuka n'ibibondo. Ubukene buti mwariya mwabyana by'indambimwe, uko bikaniye uko nguko. Ubukire buti mwahaze se sheri yo. Ubukene buti mworobye icyo gikoma vuba mwoka vuna umuheto mwe. Sye muragakoboka amazuru uko bisa uko nguko, birandya imitsi gusa. Ubukene buti kinywera igikoma petite yo. Dusoma slowly nzakugurira nonos. Urakimaze. Bravo. Muhige ubukire, muhashye ubukene. Mushake ubukire, muhabye ubukene. Ubukene burera nabi uwo bubyaye, uvuga nabi n'ahadakwiye. Ubukene uragahenuka. Ubukene buti murangaswa none mugaritse imidigi, muva niyo myogo y'indaho ngaho, murumva nk'itabira n'amavunja mabi, vuba kwahira amaheru bashenze. Ubukire buti deja rasazye. Okay baby, areferi dodo ni wicura ndaguha kado sosiso na bombo, sibyo nunu. Trebye bizu. Muhige ubukene, mubuhigisha uruhindo. Muhahe ubukire, muhashye ubukene. Mushake ubukire, muhabye ubukene. Burera nabi uwo bubyaye, uvuga nabi n'ahadakwiye. Ubukene uragakenuka. Ubukene buti uraborozwa n'iki wo gahambaho. Ubukire buti ubaye iki mami. Ubukene buti iyo ntumbi urutwa rubi irariribaye iki. Ubukire nabwo ninde ukuvuze. Ubukene buti kirinda gisitara cyarebegahe n'ibirenge bitambitse bitandamye n'ibyiso bitunuye. Ubukire buti mbese urasitaye. Ihorere sheri shiraha makubite. Poste icecekere ntihazongera. Ubukene buti tumva ukumva impande w'intera n'isesemi ntakumena icyo gihanga. Ubukire buti yicarira harata indigira igongo. Mushake ubukire, muhabye ubukene. Muhige ubukire, muhabye ubukene. Ubukene buvuga nabi bwo gahamba, burora nabi bwo gatumba. Ariko ubukene businda, burwana, buronka, burata. Ariko ubukene buratontoma, buratukana, burasebanya, buracurana. Ariko ubukene buraragana bugahimana, burarogana bugashondana. Ariko ubukene buraryaryana, bugasambana, burabeshyanya, bugasendana, bugacungana, bugacuranwa. Mushake ubukire, muhabye ubukene. Muhabye ubukene butereta bukutiriza, bugahata ntibuhabwe. Muhabye ubukene bubenguka bubengwa, bugakwa ntibushime. Muhabye ubukene bukonje hashyushye, bugashyuha hakonje. Muhabye ubukene buryama babyutse, bubyuka baryamye. Muhashye ubukene busonza bahaze, bukarya barenzwe. Muhashye ubukene bukora burwaye, buseka burembye. Muhashye ubukene. Ubukene burasaba ntibuhabwe. Ubukene burasaba ntibwumve masikine ya Mungu. Bwumve ntibuhabwe masikini ya Mungu. Buhabwe ntibuhazwe masikini ya Mungu. Buhazwe ntibunezwe masikini ya Mungu. Bunezwe ntibutuze masikini ya Mungu. Butuze ntibushime masikini ya Mungu. Bushime ntibutaye masikini ya Mungu. Ubukene butashye ntiburyame masikini ya Mungu. Buryamye ntibugoheke masikini ya Mungu. Bugohetse ntibukeshe masikini ya Mungu. Bukeshe ntibunejwe
buragakenyuka buragakenekwa ntibuzi gutota buhora butaka buziririza gutanga bukirwa busaba ariko ubukene bukubitwe ntibugonge busitare ntibuhuhe bunenwe ntibuhunge butukwe ntibuhore buceceke bucinyizwa buragakenyuka buragakenekwa ubukene bunyagwe ntiburwane bubeshywe ntibuhabwe bufungwe ntibutahe buragaturika ariko ubukire urabuzi buzi sawa basi buvuga siyusune busemara prochaine burya hambaga bugaburira imbwa amaroti buteganyiriza utujangwe mushake ubukire muhabye ubukene ariko ubukene buragatsindwa bubyimbisha amabondo bati ngiyo bwaki muhashye ubukene bukobagura akabuno bati ngiyo nkwashi muhabye ubukene bukunyunyuza utubuno ugahinduka bunure muhabye ubukene bukwaka akabaraga ntutera akabariro muhabye ubukene burora nabi bwo gahamba buvuga nabi bwo gatsindwa bwambara nabi bwo gatumba butuza habi bwo gahamba muhige ubukene mubuhashye mushake ubukire muhabye ubukene bukuza umwana nabi ikibaka cyita icyiza ibitutsi wamutukaga umutoto umuhata umukosora aho akosamye ngo niyo nzira ikwiye kandi aho wibeshya ejo akabigutura apfukamye gusaba imbabazi ateze amaboko yombi umuhana umukubita atakamba gutakira agira ngo avuze neza nk'uko wabimubwiraga ntumukojeje akanyafu ati mbabarira mubyeyi nyakujogonyoka si wowe wabimubwiye masikini ya mungu ntumukojeje kandi ati mbabarira mamari nyaguhamba nyoko si wowe wabimubwiye masikini ya mungu ati mbabarira dawe n'umwoyo mubi si wowe wabimutoje masikini ya mungu sinzongera rwose mbabarira cyane gatumba urunero si wowe wabimubwiye masikini ya mungu ukureze ni kukuza ibyo ubwiye umwana akiri mutoya aho uribeshya siko barera bunita abana nabo ubukene bwo gatumba dore bwita akadigi bugahimba dunuri nibwo bwita amabyogo bugahimba rubebe sindaribuye igihe naguharamagariye ubwo ngubwo urakora iki ndimo ndanywa amazi mama kamama tw'amahira nyakunywa base n'abahimba uwo kanywa nzobyawe urakanywa akazi karusasana ntarabana urinda unywa amazi nta bivuzo biri mu muvure ubukene koko buragatsindwa ntibuzi ibigize ubuzima syuguri niko syuguri nyagu sikibiheriwe kuki utasaya aya masaka ndimo ndasoma amasomo tuzakora muri egizeta gasoma ibishwi bibiri gasoma impyisi mu masaha 10 hasomye data wasomye urwagwa kangabira isambu shinguka usekura iki giheri gahekenye ibihepfo abize barize ubukene koko buragatsindwa ntibuze umurage w'ubu amashuri ni umutungo ubukene ntibubizi burarata amasambu asigaye ari udutanya ubukene mu mufuka n'indwara burica ni ubwandu mu bundi bwanduza kuvuga nabi butera kuganya iteka bukuza ishyari mu bantu ukararikira iby'abandi ugakura wiyanga ukangana n'abatunze wijundika abahembwa ngo bakugize igicibwa n'ubundi batagushinzwe ubukene buragatsindwa burakanyongwa burakagenda nka nyomberi buragahera nk'ihembe ry'imbwa buragahenengera nk'amabwene y'inkoko ubukene mukore mutaziba muhingane ubuhanga mugurisha imahanga mwororane umurava mugemurira uruganda mwitabire imyuga gusabiriza si byiza itegeko rishya ry'ubukene rigira riti akazi kabi kaguha keza urudahemuka uzahenura ubukene urwanya ubukene mfura ya data ariko Gratien ubanza harutukana ndarengana ubukene urabuza uzi ko buburara bukarota burya ibiryo bidasanzwe umuceri ukaranze ifiriti n'amakaroni n'inyama n'ibitoki warura wiyongera kandi byaye byokajya rikarasa rikarenga udatoya akajumba ukongera ukanaryama utariye umushogoro ubukene buragatsindwa ubukene urabuzi maze ubona urumende ngo umuhogo uragonze ngo uranywa wikure
inyota yari ikwishe rikarinda rirenga ukihwaba amatyaza muhoro nayo sawa ubwo atetse wapimba ndoga ndongo yuzuye udukoko twakwanduza ibirwara ngo inkwi zirahenda. Muhige ubukire muhashye ubukene. Ubukene urabuze ntabwo uzi ariko ubukene ako Gratien aha nitwa Gratien nisasiye amahoro niyorosa ayandi. Banyamahane bambonye bati wa gasore nisi ndagasore nge ndi igisore sinigwa n'ijambo nge sindi isepfu ndagasenda kataryana ndagasimba kadahuma ndagasuru katabishye ndagasemburo ku rukundo simpinga gakungu simpiga kugomana nisatuyemo kabiri nka sikoro ini grande buteyande petite hamwe mahu urukundo ahandi mahu umubano ndagashirira katotsa ndagashinge karyoshye ndagaha katajomba ndagasonga katica ndakembe kadakeba ndakajambo gahuza sindi ruhuta sindi ruhuhura sindi rubabaza sindi rushavuza ndi ruhumuriza nangana n'abanyamahane.